Kanner, dës Woch hate mir d'Thema vun den Hecken a sengen Déieren. Haut maache mir de Quiz vun der Woch. Ech stellen iech Froen iwwert eis Themen déi mir dës Woch haten an si mol gespaant wat dir alles verhalen hutt. Da spëtzt är Oueren elo, da fänke mir elo mam Quiz un. Fro 1, Wisou sinn d'Hecken esou wichteg fir eis Déieren? Fro 2, Wéi orientéiere sech Fliedermais? Wéi gi si joen? Fro 3, Wéi nennt een eng Verwandlung vum Päiperleksee bis zum Päiperlek? An déi lescht Fro, Verloossen d'Schleeken hiert Haus fir e méi grousst Haus ze plënneren? Hei kritt der elo d'Opléisung dovunner. Déi éischt Fro ass d'Äntwert, D'Hecke bidden Nahrung fir eis Insekten a fir vill aner Déieren. D'Insekte bestäuen d'Bléien vun den Hecken. D'Villercher an d'Fliedermais friessen déi Insekten erëm. Den Hierscht bitt d'Heck och nach als Nahrungsquell mat hire Bieren. An der Heck fanne vill Déieren ee Schlof an eng Nistplaz an Schutz viru Feiden oder schlechtem Wieder. An se dénge villen Déieren als Orientéierung, wéi zum Beispill fir eis Fliedermaus. Nuets, also am Däischteren ënnerwee ass an zweetens och net ganz gutt gesäit, muss si quasi mat den Ouere gesinn. Dofir schéckt si mat hirer Stëmm Schallwellen aus, wéi een hei um Bild gesäit. A wann de Schall vun engem Objekt, engem Bam, enger Heck oder och eppes Iessbarem, wéi engem Rat, zréckkënnt, flitt si entweder dofir dovu fort oder si flitt sech hiert Iesse fänken. D'Verwandlung vum Päiperlekssee bis zum Päiperlek Metamorphos heescht. Nee, d'Schleeke verloossen net hiert Haus fir e méi grousst Haus. D'Nicole gëtt iech lo eng Erklärung. Dem Schleek säin Haisschen gëtt ëmmer méi grouss. Vir wou säi Kapp erauskënnt, do wiisst säin Haische mat. An dir gesitt wéi d'Schleekenhaische gedréint ass. D'selwecht wéi d'Auer dréint. Wann dir eng Krë Schleek fannt, wou dat net sou ass, wou dat ëmgedréint ass, no hannert sech, dann hutt der e Schleekekinnek fonnt. An wéivill Froe konnt dir beäntwerte Kanner? Si mol gespaant, nächst Woch hu mer Thema Konscht an der Natur. Bleift dobäi bei Sicona Kids. Äddi Kanner!